Saluton kai bonvenon al nia nova episodio. Strange tiu malfermo, tiu ci malfermo della episodio estas surbendigita malfrue, char passis la sesa horo postag mese, mi jus cesis labori, mi estas apud la enireio de mia labor construajo, kai nun mi devas preni mian biciclon, kai bicicli en mia loĝlokon, en mian loĝlokon, kai do esti stranga tago, bela tago, grandiosa tago. Yes, se tio memorigas al vi canton de Kaito, vi pravas. Kaido, ni venos poste, mi nun lasas vin al nia nova episodero de la rubrico Zamenhofai Meditoi, kiun mi surbendigis antau ĉi tiu malfermo, kaj gis poste. Saluton kai bonvenon al nia hodiaŭa Zamenhofa medito. Mi decidis preni gazet articolon de Zamenhof, kiu estas sufiĉe grava, char temas pri la fina resultato della voce donado pri la reformoi en 1894. Mal multae homo scias che la desiro shangi la structuron de Esperanto ciam venis fare de comenzantoi. Do, estas grave, lau mi, vidi kia maniere Zamenhof reagis alla facto che iela fino della voce donado la resultato estis che la lingua Esperanto devas tute sen ia shangio resti en sia gis nuna forma. Tio estis la resumo della resultato, ni dirus resulto, non tempe. Tio estas iom arcaismo. Ciu case, la puncto estas la iena. Zamenhof commentas pritio per la sequai vorto e cae mi lego salvi. Mi estas ie pagio cent naudec hoc, se vi volas, numero octec hoc, 1894 gazet articoloi. Lasta alineo. Caicae pensas che la farita decido mal permessas por ciam ian shangion en nia lingvo, cae faras gin por ciam rigida. Tio ci estas eraro, char ciu ja devas bone compreni che ni, malgranda collecto da homoi, ne povas fari ian decidon por ciam en afero, en ciu, lau nia espero, poste partoprenos grandai multegoi da aliae homoi. La plimulto trovis che pro diversai causoi en la nuna tempo nenio en la lingvo devas esti shangita. Ciu iam poste oni faros iain shangioin au ne,
pritio neniu decidis, nec povas decidi. To jen la tubero en la fero. Ciu valoras ciam la penon strebi al shangio, al decido, al guidado de shangio, au ciu lassi aferon vivi estas pli efica strategio. Quel foie ni pensas che chiam ni ne active faras ion por shangi, la afero restos rigida. Set ni ne havas la garantion pre tio. Quel foie la plei bona strategio estas simple protecti la aferon tiel che la afero ne nur plu vivu, sed vere plene vivu. Do, lau mi citio estas la plei grava messaggio post la decido ne shangi la formon de Esperanto en 1894, kiun Zamenhof donis al li. Sen depende de la historio, tio lau mi havas generalan valoron. Do, coran dankon, kai mi salutas vin, kiel ciam, antauen, sen fine. Cis morgau. Jam tempesta por aperitivo en bela loco. Vidu. Tio estas bela kvartalo en Amsterdamo. Do mi havas kun mi bieron. Je via sano. Ah. Duona masteon al viciui. Kaj ĝis morgaŭ. Jam tempesta por aperitivo en bela loco. Vidu. Tio estas bela kvartalo en Amsterdamo. Do mi havas kun mi bieron.
je via sano. Ah. Duo namasteon al viciui, kai gis morgao.